Районсемпе хуласенче старостӑсен институтне аталантармалла. Ку тата ытти ыйтӑва республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев Элӗк район администрацийӗн ертӳҫипе Александр Куликовпа, Чӑваш Республикин муниципаллӑ пӗрлӗх канашӗн ӗҫ тӑвакан директорӗпе Станислав Николаевпа ӗҫлӗ тӗлпулура сӳтсе яврӗ. Элӗк район администрацийӗн пуҫлӑхӗ Александр Куликов палӑртнӑ тӑрӑх, районсемпе хуласенче старостӑсен институчӗ муниципалитет шӑпишӗн пӗлтерӗшлӗ ыйтусене татса парас тӗллевпе хастар хутшӑнать. Мӗншӗн тесен старостӑсем вырӑнти лару-тӑрӑва никамран лайӑх пӗлеҫҫӗ. Республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев старостӑсен институтне саккунпа килӗшӳллӗн федераци шайӗнче ҫирӗплетме сӗнчӗ. Тӗлпулура республикӑри общество вырӑнӗсене аталантармалли конкурс пирки те калаҫрӗҫ. Ҫынсем строительство, реконструкци, общество инфратытӑмне юсаса ҫӗнетессипе ҫыхӑннӑ ӗҫсем хатӗрлеҫҫӗ. Конкурсра ҫӗнтернӗ проекта пурнӑҫа кӗртме вара республика хыснинчен субсиди парса пулӑшаҫҫӗ. Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ хуласемпе районсенче кӑҫалхи ҫур ҫулти кӑтартӑва пӗтӗмлетнӗ май ҫак ыйтусене пӗрре мар хускатнӑ терӗ. Хӑш-пӗр районсем 10 проект таран хатӗрленӗ, теприсем вара пӗр проектпах ҫырлахнӑ. Михаил Игнатьев ку ыйтупа тӑрӑшарах ӗҫлемеллине каларӗ.